Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. Psalms 9:10 reminds us, if we know the name of the Lord, we will put our trust in Him, and He will never forsake us. If you are going through a moment of difficulty, always remember that the Lord is right there by your side. You are never alone. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. El libro de los Salmos capítulo 9 versículo 10 nos recuerda que si conocemos el nombre de Dios y confiamos en Él, Él nunca nos va a abandonar. Si estás pasando un momento de dificultad, recuerda que Dios está ahí a tu lado y nunca te va a dejar. En el nombre de Jesús, amén.